Bia bo ta registrá mas tantu kasonan ku bèrdat a bira un investigashon. Na momento ku e investigashon kulminá, e ta yega na Ministerio Públiko i nan bo por haña bo ku un sierto kantidat di kaso ku na pareser di Ministerio Públiko no tin sufisiente prueba den dje ku nan no ta bai dilanti. Bo por haña bo ku otro kasonan kaminda ta hasi un afdoening, kende bo ta bo ta bo ta terminá e kaso pafó di sala di korte dor di bini ku sierto kondishonnan, e persona tin ku paga un sierto montante òf e tin ku traha sierto ora di trabou komunitario. I bo ta haña bo ku e situashon ku di e kasonan ku bai dilanti tambe no ta 100% bo ta haña bo ku ta bini un kondena ku korte ta bisa nan ta di akuerdo, pasobra bo por haña bo ku na pareser di polis e kaso ta resolvé, na pareser di Ministerio Públiko tambe, pasobra ta p'esei bo ta trese kaso dilanti. Si bo sa adelantá ku bo no tin un kaso, bo ta present'é. Ke ora bo presentá un kaso ta pasobra abo komo Ministerio Públiko tin e konvikshon ku bo tin sufisiente prueba ku bo por konvensé korte tambe di esei. Pero bo ta haña bo kaso kaminda korte ta di un otro opinion, ku ta yega tòg na un vrijspraak. Anto en otro bo tin bewak tambe, e vrijspraak ta pa ki motibu? Ta pasobra korte no ta haña e kaso prueba, òf ta pasobra korte ta bisa ta tin foutnan a wòrdu hasí den e prosedura, ta tin sierto kosnan ku a bai robes, ku korte ta bisa dor di esei e no ta yega na un kondena pa un persona. Dus bo tin asina tantu schakel ku un ta kuestion ku bo ta bisa, ey, tin 10 kaso 30, dos tin kondena, anto dor di esei ta 20% a wòrdu resolvé. Pasobra bo tin kasonan ku ta wòrdu atendé pafó di sala di korte ku tambe bo tin konsiderá komo kaso ku ta resolvé. Òf bo tin kasonan ku bèrdat ta resolvé, úniko kos ta e resultado final ta ku e persona a wòrdu tòg lagá den libertat pa motibu di foutnan ku por ta a wòrdu hasí den prosedura. Ta hopi difísil pa bo tin esei. Loke sí nos sa ta a base di loke bo ta mira na kaso ku ta 30 i kasonan ku ta bai dilanti kaminda hende ta haña kondena, ku e persentahe di kasonan ku ta wòrdu resolvé na Boneiru ta mas altu ku, por ehèmpel, na Hulanda. Dus esei ta un kos ku bo ta ripará, ku bo ta mira ku e kaso ku bo ta haña tòg un final kaminda bo ta bisa ku tende un hende haña un kondena tambe dor di e investigashon ku a tuma lugá, ku esei ta mas altu ku na Hulanda. Pero tur kos ku nos tin traha riba dje, wak kon por tòg bini ku sifra muchu mas konkreto riba persentahe di kasonan ku ta wòrdu resolvé.